Halo teman-teman semuanya, jarak sekarang seperti biasa ya, mungkin di sekitaran 40 meter. Ini ada Black Lava yang terbaru, sudah ada regulator sama coil plenumnya. Posisi angin sekarang ada di 2500-an. Kita setel menggunakan Mimis BST 12 grain. Seperti biasa, BST 12 grain selalu cocok ya untuk senapan-senapan seperti ini. Hit kemarin ya. Kena ya, nah, gini ya, masuk ya, kena dia.